puas nyob zoo na. Hnub no kuv yuav los tham ib zaj neej neeg ntawm qhov tshwm sim thaum 2010 los yog 2011 no. Kuv kuj tau mus nrog kuv tus kwv tij, nws kuj tau tham zaj ntawm no rau kuv, yog tshwm sim rau nws no na. Yog li ntawd kuv yuav tsis tuav nws lub npe nyob rau saum no, vim yog nws tsis tso cai rau kuv tuav nws lub npe nyob rau saum no. Tam sim no kuv tus kwv tij no nws tseem nyob, nws kuj nrog peb nyob rau hauv lub zos no thiab. Yog li ntawd kuv yuav muab nws zaj sab sij huam coj tuaj nthuav, coj tuaj tham nyob rau saum YouTube no. Kuv tus kwv tij no nws kuj tau hais rau kuv hais tias kom nej txhua leej txhua tus tsis txhob coj li nws coj, tsis txhob xyaum ua li nws ua. Nws tsis yog ib tug neeg xav tag mam ua, ua tag mam xav, es nim no lub neej thiaj li liam tag, lub neej thiaj li puas tag no na. Nyob rau xyoo 2000 ntawd, nws thiab nws tus poj niam nkawd khiav nram California los nyob rau hauv Wisconsin no. Nws tus poj niam thiab nws lub sij hawm ntawd tseem hluas, nws kab hais tias muaj li 29 xyoos, nws poj niam muaj li 24 los yog 25 xyoos ntawd xwb, nkawd nyuam qhuav muaj li ob tug me nyuam xwb. Yog li ntawd, yog koj mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm ua, thaum yog mus nrhiav tau txoj hauj lwm no ua, yog mus ua tau li ib lub xyoos ntau, nqi vaj nqi tsev txhua yam kim dhau heev lawm, yawg poj niam thiaj li tau thov yawg hais tias cia yawg poj niam mus nrhiav ib qho part time los pab yawg. Yog li ntawd, yawg kuj ntseeg siab hais tias yawg poj niam yuav tsis deev hluas nraug los yog yuav tsis pauv siab rau yawg. Xyoo 2002 ntawd yawg poj niam kuj tau mus deev ib tug Meskas uas yog nws tus nai nyob rau tom hauj lwm. Muaj coob leej coob tus kuj tau tham rau kuv tus kwv tij ntawd. Yawg yeej tsis yog hais tias tsis ntseeg lawv, yawg kuj mus soj, mus soj soj tau ib tog hli, kuj soj tsis pom dab tsi li thiab. Thaum poob kiag los rau 2003 yuav 2004 ntawd, yawg poj niam tsis yog hais tias tham Meskas thiab tham Mev lawm xwb, tseem tham kiag peb haiv Hmoob lawm. Yog li ntawd yawg poj niam kuj tau nrog ib tug txiv neej Hmoob tuaj ncig tim tab laj. Kuj muaj ib tug ntxhais uas txheeb lawv kuj pom nws poj niam nrog ib tug txiv neej Hmoob tuav tes tuaj txog tim tab laj. Tus ntxhais ntawd ua hauj lwm rau lub tab laj hauv. Tus ntxhais ntawd thiaj li pom nws tus nyab thiab tus Hmoob ntawd nkawd sib tuav tes. Yog li ntawd tus nyab kuj pom tus ntxhais ntawd, ces tus nyab thiaj li tso tes lawm. Tau ob peb hnub tom qab xwb ua cas yawg poj niam rov qab coj ib tug Hmoob txawv tuaj ncig tab laj dua, rov qab tuaj ntsib tus ntxhais ua hauj lwm tim tab laj tid thiab. Yog li ntawd tus ntxhais ntawd kuj tuaj tham rau yawg hais tias, tij laug, koj yuav tau soj na, vim rau qhov hais tias kuv pom nyab nrog ob tug Hmoob txawv txawv tuaj tim tab laj lawm. Thawj thawj zaug kuv pom mas nyab nrog ib tug thaub laus laus, nkawd sib sib tuav tes sib sib tawb los txog ntawm qhov rooj ntawd ces kuv ua hauj lwm ces kuv pom, ces zoo li nyab pom kuv ces nyab cia li tso nws tes ces nyias mus nyias lawm. Ces ua cas tau li ib as thiv tom qab ua cas nyab nrog ib tug hluas hluas li koj tuaj thiab, nkawd sib sib tuav tes nkawd los tshawb khaub ncaws. Kuv sawv tod zoo li nyab pom kuv ces nyab cia li tso plhuav nws tes ces nyab mus nyab nws mus nws lawm. Tab sis kuv mus ntsia lub koob thaij ces nkawd ob leeg yeej rov qab tawm ua ke no rau nraum zoov lawm mas. Kuv ua muam kuv hais rau koj ua tij, koj yuav tau nug nyab thiab koj yuav tau soj na. Tab sis mas koj tsis txhob qhia hais tias yog kuv qhia rau koj no na. Yog li ntawd ces tus kwv tij ntawd thiaj rov qab tau mus soj rov qab tau mus taug los yeej txhom tsis tau yawg poj niam deev hluas li. Tab sis mas yawg poj niam yeej deev hluas nraug tiag tiag na. Coob leej coob tus cov paub yawg, cov uas nyob hauv peb lub zos no yeej paub hais tias yawg poj niam deev hluas, tham rau yawg, yawg tsis pom ces yawg kuj tsis zoo hais li cas. Vim peb Hmoob peb muaj ib lo lus hais tias ntes tuaj sab yuav tsum ntes tau ntawm npab, ntes pleev nkauj nraum yuav tsum ntes tau saum plab no ne yom. Koj kuj tsis zoo liam luag thiab. Ua ua ntev mus, yawg cov me nyuam twb loj tag, yawg ob tug tub twb tiav hluas nraug tag, tawm kiag rau xyoo 2010 ntawd, yawg poj niam pib mob na. Yawg poj niam pib mob, yog li ntawd yawg poj niam pib mob yawg poj niam lub qhov muag, yawg poj niam lub qhov muag cia li tsis pom kev zoo heev lawm. Kuj mob tau li ntawm peb lub hlis lawv coj mus phais tag, kuj rov qab zoo. Los yawg poj niam yeej tseem tham nws hluas nraug li qhov qub li. Yog li ntawd ces yawg xav hais tias yawg tsis pom, tiam sis mas muaj coob leej coob tus pom, muaj lub ntuj daim av pom. Thaum yawg mus yuav yawg poj niam, yawg twb tau pe lub ntuj daim av lawm. Npau yawg lub siab heev, yawg thiaj li tiaj lias rau tom toj ntxas, yawg thiaj li txaug xyab txaug ntawv, nqa xyab nqa ntawv mus hlawv rau lawv pog thiab lawv yawg rau tom roob toj ntxas no na. Yawg cia li mus hu, mus ntaus lub ntxa mus tsa nws pog thiab nws yawg hais tias nyab lub siab phem, nyab siab tsis zoo, nyab niam neev hluas. Yog li ntawd, neb ua pog ua yawg neb tuag mus ua dab lawm, nyab txawm ua phem ua zoo los neb tuag lawm neb yeej paub neb yeej pom. Yog li ntawd mas neb yuav tau coj nyab mus nrog neb nyob ntag, coj nyab mus ua neb qhev ntag. Yawg tau mus ua li no tau li rau lub hlis nkaus ces yawg poj niam cia li mob stroke no na. Yawg poj niam cia li mob stroke ces, mob stroke ces na maum kuj kho kho tau, yawg poj niam kuj rov qab los zoo lawm thiab, tab sis yawg poj niam kuj qeeb zog lawm. Ces ua cas nyob nyob tau li ib lub hlis ces yawg poj niam cia li mob ib tug kab mob txawv txawv uas na maum ntes tsis tau li. Ces niam tais yawm txiv thiaj li mus kom lawv tsawv saib no ces thiaj li tsawv saib pom qhov uas yawg nqa xyab nqa ntawv mus lawv tom nws pog thiab nws yawg lub ntxa es kom pog thiab yawg lawv coj yawg poj niam mus no na. Mas cov neeg tsa tsis zoo siab rau peb tus kwv tij no li no, hais plaub tau ib tog xyoo nkaus, coos kuaj uas kho tsis tau yawg poj niam, yawg poj niam tso lub ntiaj teb no tseg. Thaum yawg poj niam tuag, peb muaj ib tug dab laug hais rau kuv hais tias peb tus dab laug ntawd kuj tau mus saib kuj tau mus pom thaum yawg poj niam txoj sia tu nrho, yawg poj niam ob lub qhov muag yeej tsis qi li no na, yeej rua pes lawg ntsia yawg xwb. Tom qab ntawd coj los ua dab ua qhua tag, twb tsis tau puv tsuag 13 hnub xwb, yawg poj niam nrov rig loo rov qab los ntag no. Tsis yog nyob teb chaws Thaib na, nyob teb chaws Amelikas no kiag ntag. Twb tsis tau puv tsuag 13 hnub xwb, yawg poj niam rov loo los ntag. Muaj ib hnub, yawg poj niam los muab yawg ncaws saum txaj poob qab txag. Yawg poj niam tau los ua npau suav rau yawg hais tias, twb lig tag npaum no lawm, ua cas koj tsis sawv los xa cov me nyuam mus kawm ntawv li? Mas thaum yawg poj niam ncaws yawg li ntawd mas yawg hais tias zoo li yawg ua npau suav xwb, tab sis mas yawg yeej hnov zoo li muaj leej twg muab yawg tuam los yog muab yawg ncaws poob qab txag no na. Mas yawg yeej ntseeg tsis tau yawg tus kheej, tab sis mas ob tug me nyuam yau, ib tug muaj li 7 xyoo, ib tug muaj li 5 xyoos, nkawd yeej tham rau yawg hais tias, kuv niam yeej niaj hmo tag kis sawv ntxov yeej los ua mov rau wb noj, yeej los kib qe rau wb noj. Koj tub tub nkeeg koj pheej pw ib tag kis ib tag kis xwb ces kuv niam yeej los nrhiav ub nrhiav no rau peb noj tag, kuv niam mam li los tsa koj, es koj thiaj li sawv thauj peb mus kawm ntawv. Ces yawg yeej tsis ntseeg li ntag, yawg thiaj li mus kom lawv tsawv saib, ces muaj tiag li qhov uas yawg poj niam los, es los muab yawg tuam poob qab txag thiab los ua mov rau yawg cov me nyuam noj. Yog li ntawd ces yawg thiaj li muab yawg lub tsev tiv muag, yawg thiaj li nrog yawg ob tug tub thiab tus nyab lawv mus xauj tau ib lub tsev peb hoob pw, kuj nyob tsis deb ntawm uas roob toj ntxas uas lawv muab yawg poj niam coj mus zais rau ntawd thiab. Yog li thaum lawv nyuam qhuav mus nyob thawj thawj hmo kuj tsis muaj dab tsi, hmo thib peb na, yawg poj niam los kiag li tus neeg los ntag. Yawg yeej ntsia ntsoov mas los kiag ntawm qhov rooj los tab sis muab yawg mooj lawm ces zoo li yawg cia li tsis muaj zog li lawm. Los hais kiag rau yawg hais tias, koj siab phem rau kuv rau heev lawm, kuv yuav tsis tseg koj, kuv yuav los coj kom tau koj. Hais no rau yawg tag, ces ua cas yawg cia li rov rig no rau ntawm lub xauv fam, yawg poob thav rau qab xauv fam thiab no na. Yawg mloog zoo li uas nws tib ncuav pias rau yawg no na, yawg hais na. Yawg thiaj li tsim dheev los, yawg ntseeg tsis tau yawg tus kheej hais tias, yog yawg ua npau suav toog pom xwb pom, los yawg los tiag tiag ntawm qhov rooj los. Zoo li yawg yeej pom los ntawm qhov rooj los tab sis ua cas los txog kiag yawg los muab yawg caij kiag ces zoo li yawg looj lias yawg ua npau suav lawm xwb no. Mas dab thiab poj ntxoog no mas nws muaj lub hwj chim, nws mooj tau yus, nws ua rau yus, yus kuj tsis nco qab thiab na yom. Yog li ntawd ces yawg thiaj li tawm lub tsev ntawd mus nyob rau lub apartment. Ces thaum ntawd zoo li yog 2011 yuav los tag ntawd ces yawg txawm tiv tauj tau ib tug hluas nkauj nyob rau Saint Paul. Ces yawg kuj mus saib tus hluas nkauj ntawd tau li ib lub hlis ntau. Ua cas muaj ib hnub yawg mus, yawg rov qab los vaj los tsev, yawg los txog rau ntawm kev 10 thiab 94 ntawd, yawg tsaug tsaug zog li, yawg kiag los nres ntawm pab roj, yawg nyuam qi loo qhov muag xwb. Ces txawm hnov yawg poj niam lub suab hu rau yawg hais tias, tuav kiag yawg npe no na, tab sis mas kuv yawg tsis tuav yawg npe rau saum no vim yog yawg tsis pub kuv tuav yawg lub npe. Tuav ntsees yawg lub npe no na. Koj niag ntsej muag ntawm koj, koj txawm yuav yuav leej twg, koj yuav tham leej twg los kuv yeej tsis pub koj tham, tsis pub koj yuav li ntag. Koj siab phem rau heev lawm. Tim koj kuv thiaj li tuag na, mas kuv yuav cab kom tau koj xwb. Yog kuv cab tsis tau koj mas kuv yeej tsis tseg koj li. Kuv yeej yuav los ua no rau koj, kuv yuav tsis pub koj yuav lwm tus li na. Yog poj niam los ua li no rau yawg txog ntua 2012, yawg thiaj txiav txim siab mus kiag tim teb chaws Nplog, thiaj mus ntsib kiag ib tug a cas hauj sam. Tus a cas hauj sam ntawd thiaj li ua kiag ib zaj khawv koob rau ib txoj saw rau yawg coj. Ces yawg los txog teb chaws Amelikas no, ces qhov ntawd thiaj li pawv lawm. Yawg hais mas, tham xwb mas zoo li tsis txaus ntshai, yog kawj kiag rau yus, yus paub mas thiaj li txaus ntshai. Yawg zoo siab hais tias yawg poj niam kuj coj tsis tau yawg, thiab yawg kuj tseem ua lub neej khov kho, nim no yuav tau ib tug niam tshiab los hlub yawg cov me nyuam thiab yawg lawm, mas yawg zoo siab tshaj plaws. Mas yawg tau faib lo lus hais tias yus ntes tsis tau yus poj niam deev hluas, tsis txhob ua li yawg ua, mus lawv xyab lawv ntawv mus ntaus pog thiab yawg lub ntxa rau tom toj ntxas, es mus tsa lawv kom lawv los coj no na. Yawg hais na tsis txhob ua li no lawm. Ua li yawg ua no, nws tsis yog ib txoj kev zoo ua, yog ib txoj kev khaum ib txoj kev npam. Yog kom kuv muab faj li no nyob rau saum no rau nej txhua leej txhua tus. Yog nej xav hais tias yawg dag, los nej ua nej nyob ntawm nej xwb. Nej xav hais tias nej ntseeg yawg, los tsis dua ntawm nej xav xwb no na. Mas zaj uas ntawm no mas tsuas yog los xaus li no thiab xwb. Yog kuj tham ntau ntau rau kuv tab sis mas kuv tsis nco qab ib co tas lawm ces kuv tsuas tham qhov uas teeb meem los kawj rau yawg thiab qhov uas yawg ua rau yawg poj niam, yawg poj niam deev hluas yawg mus lawv xyab lawv ntawv, es yawg poj niam rov qab los tsa yawg kom uas xa me nyuam mus kawm ntawv thiab yawg poj niam los muab me nyuam uas hnav khaub ncaws los yog los ua zaub ua mov rau me nyuam noj thaum uas sawv ntxov uas yuav npaj me nyuam mus kawm ntawv ntawd xwb. Cov hlob mas tsis pom tab sis ob tug yau mas ob tug yau yeej hais tias lawv niam mas yeej los li thaum tseem nrog lawv nyob, yeej los ua mij ua qe rau lawv noj tag, mam li mus tsa yawg hauv txaj mas yawg mam li sawv los xa me nyuam kawm ntawv xwb no na. Yog li ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Nej coob leej coob tus nej kuj sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv kom kuv tham dab neeg dab tso poj ntxoog dab tuag rau nej. Ua li kuv hais, kuv tsis muaj lawm, kuv twb muab tham tag cov uas tshwm sim rau kuv thiab kawj rau kuv lawm. Ua li uas kuv thiaj li sau rov qab tuaj rau nej hais tias yog nej muaj, nej sau tuaj rau kuv, kuv mam li muab tham muab nthuav rau peb ib tsoom mloog nyob rau saum no. Hos yog kom kuv muaj muaj zoo li luag tej kuv yuav tsis muaj lawm. Yog hais tias muaj leej twg tham rau kuv, xav kom kuv tham rau saum no ces kuv mam li muab coj tuaj tham xwb. Thov zam lub txim rau nej txhua leej txhua tus, ua nej sawv daws tsaug.